Proverbe chapitre 16, verset 28. Le voyez-vous, à voix basse, il parle à quelqu'un. Il s'enveloppe des mystères et il demande les secrets. Et lui-même s'empresse de colporter plus loin la nouvelle. Quand il a déposé son venin, imputant à ceux qu'il calomnie les mauvais sentiments qui sont en lui, il s'en va satisfait. Il a soulagé son besoin de me dire. Jésus-Christ dit de lui, ce n'est pas ce qui entre dans la bouche qui souille l'homme, mais ce qui sort de la bouche, c'est ce qui souille l'homme. Dans Matthieu chapitre 15, verset 11. Dans ce proverbe, le rapporteur est comparé à l'homme pervers qui sème de ce réel. Un autre proverbe fait ressortir le contraste entre deux façons de faire. Celui qui couvre une faute cherche l'amour, et celui qui le rappelle dans ses discours divise les amis. Dans Proverbe chapitre 17, verset 9. Que de chuchotements, que de médisance il y a. Nous devons le dire à notre honte, parmi ceux qui se nomment chrétiens. Ainsi c'est comme un mal incalculable et irréparable. Aucun mot n'est trop fort pour dépeindre ces vieilles calomnies, vrais traîtres enflammés de malin qui font de querelles blessures. La langue de rapporteur est animée de feu de l'enfer. Elle pervertit les esprits et contamine les pensées des autres. Et de la bouche qui sème la malédiction, sortant, quand les devoirs religieux le demandent, des paroles de bénédiction. La source fait-elle jaillir par la même ouverture d'eau douce et de l'eau amère? Jacques chapitre 3, verset 11. Pour nuire à autrui, pour tenir une réputation et se faire valoir soi-même, on se livre à ce métier d'iniquité. On commet des dégâts irréparables, on blesse et on crasse d'innocentes victimes. Qui en est indemne, confessons à Dieu le péché de notre langue afin qu'il nous pardonne et qu'il nous délivre. Mais nous devons aussi réparer le mal commis à notre semblable, avouer notre culpabilité à ceux qui sont entendus nos calomnies. Je veillerai sur mes voies, de peur de pécher par ma langue. Écoute ma prière éternelle, dans Psaume chapitre 39, versets 2 et 13.